Kāiga, mālō te kātaki pea mo te tauhi ʻo te temi felāveʻi. Koloa fakaʻāfea, koloa fakafenua, ʻaho nei ʻe tou fakatahi ai pea mo te talavou ʻaenī ko Nikola, ʻe maʻuli Haʻafuasia, ko kotou mahino feʻauga pē ki ai. Ko taku fia ʻiloʻi meʻa fuli ki te ʻu faʻahiga gelu fakaʻāfea neʻe fai ʻi te ʻu temi kua hili atu. Nikola, mālō pē siʻau faʻa kātaki pea mo te toe maʻu pē ia ʻo te ʻaho foʻou ʻaenī. ʻEi foki, mālō pē Nelitesi tou maʻu mālōlō ʻi te ʻaho nei. Kua mahino ia ki te kāiga haga mai Nikola, ko koe ko te tautai lahi ʻaia ʻo Haʻafuasia nei. Feala la ke ke fakahāhā mai, fakamahino mai, pe neʻe ko te ala ia te ʻu faʻahiga gelu ia neʻe faifaitaki ʻi te temi muʻa moʻo faʻufaʻu ake pē ia te maʻuli ʻo te ʻaho fuli. ʻUluaki pē ia au fakalelei atu ki te kupu kua ke toʻona mai ko te tautai lahi. Ko te kiʻi tagata ia ʻaenī, ko te kiʻi tautai launoa pē ia, he ko te lahi ake ʻo hagē pē ko te fānau fuli mulimuli he koga neʻe faʻifaʻitaki e te kita tamai, koia pē ʻaē ʻe ui ai ko te tagata ʻaenī kua poto ʻi te gelu. Kae kiā koga ʻi te hoko atu Nelitesi ʻo tau fakalavelave, neʻe au lahi ake ʻo maʻu ake ʻi te temi ʻaē ko te gelu fakaʻāfea neʻe kei fai ʻi te temi ʻaē, ko te taʻo ʻo te faga. Pea mo te ʻaukava, ʻe ʻi ai tona tahi lua neʻe kua maʻu atu ki ai, neʻe au logo neʻe hoki faʻifaʻitaki mai te kua maʻu mai e te moʻi ukamea mo te moʻi kausu, neʻe fai e taku ʻu faʻe tagata ko te matuʻa ko Soane Kofelino, pea mo te matuʻa ko Vakaʻatua ʻi Haʻafuasia nei, ko te kausu fao. Ko te gataʻaga ʻaia ʻo te ʻu gelu, ʻe au ʻiloʻi ko te ʻu gelu fakaʻāfea ia muʻa te kalolo, ia muʻa te kupega. Pea au lahi ake leva au neʻe ko siʻaku tamai neʻe ko tona ia maʻuli. Neʻe faiva ia ʻi te onoono ʻo te ʻu kupega. ʻO au sio ai ki te moʻi ivi ʻi toku loto fale kei au veliveli, ʻo au ʻe mo toku lahi, ko te gata pē ʻaia ʻo te gelu ʻe au ʻiloʻi, ʻe au faiva ai, ko te gelu kupega. Ko te gelu ʻaenī ko te faga, ʻe faifaitaki ʻi te ʻu temi pē ʻaenī. Kei tatau pē ia tona faʻahiga fai ʻi te temi muʻa mo tona fai leva ʻaenī. ʻE hagē foki kiā au ʻe mole feiā tona faʻahiga fai, he neʻe mole ko te gelu ʻi totatou fenua, neʻe fakapelepelengesi tona talanoa ʻi ke logoaʻa. Ko te temi ʻaenī, kua kehe pē ke toho he paki kae olo faʻifaʻitaki mai te taʻo ʻo te faga. ʻAē la neʻe tou sio pē ki tona ʻu fakahāhā mai, tona ʻu fua, neʻe mole he kiʻi ika. He logoaʻa fau ia te fai ʻo te koga. Ko te taʻo faga hagē pē ia te gelu ʻaia, ko te gelu fuli. ʻE tapu tona talanoaʻi fakatomuʻa, ʻe tapu tona logoaʻi. He ko te loto tai, ko te tahi ʻaia ʻēkelesia, ko te tahi hahaʻi pē ʻo tatou kāiga kua pupuli atu mo te mālama ʻaenī. Koia ʻaē neʻe ui ai e te kau mātuʻa ke fakaʻapaʻapaʻi ia te ʻu koga fuli feiā, ʻa tāfito ia te gelu ka olo ki te loto tai, ʻe fakaʻapaʻapaʻi. ʻE feafeaʻi ia te kiʻi gelu, ia te gelu leva neʻe ke ui mai, temi neʻe haʻu ai ia ʻAmelika, maʻu te kiʻi moʻi kausu pea mo te moʻi ukamea? Kiʻi foʻi koga ʻakau pē ia tahi, foʻi koga ola pē ia tahi. Kae kelikeli pē ia loto mālie ia, ki te hilihili ʻa te kiʻi kai ukamea ʻi ai. Haʻi ki ai mo tona kiʻi moʻi kausu, pea ko te muli moʻi kausu, ʻe haʻi leva ki ai tona kiʻi moʻi kie. Ko tona ʻuhiga fakatuʻu mai ki ai te kai ukamea, pea fao leva te moʻi kausu, koia ʻaē ka olo fai ʻaki te gelu. Au mahalo foki ko te lagi kamata ʻaia te gelu ʻaē ko te kalolo ʻi totatou fenua. Kae feafeaʻi ia te faʻahi ʻaenī ko te velo? Neʻe au logo au ʻi te temi ʻaē neʻe ko te tagata pē ia neʻe vave, ʻe ui neʻe vave neʻe mālohi. ʻE na fai te gelu ʻaia, he ke logo pē koe ki te ui, ʻe ʻiloga te fāmili ʻaē ʻi te temi nei, ko te fāmili ʻaē mo ka sio ʻi te Paulutoa. Ko te fāmili vave, he neʻe ko te tagata, ko tana kui, neʻe velo. ʻO tuku holo mai ai te mālohi ʻaia, koia la na ui ai, neʻe mole velo fuli, ko te loi. Neʻe velo pē te tagata neʻe vave. ʻI te faʻahi leva ʻaenī ʻo te ʻaukava Nikola, mole feala ke ui ke fakamataku ʻo na foki fai kita konahia kita ʻi te kai ʻo te ika foki ʻaenī kita ʻalu kumi. Nelitesi, ko siʻaku gāue ko te muli taku faʻē mo ʻaku kiʻi finemātuʻa kua puli atu mo te mālama ʻaenī ʻi te temi ʻaē au veliveli, ko te olo pē ki gātai ʻo ʻaukava ai. ʻE ʻavake ʻi te fānake mai ʻo te tai, pea ʻosi kua tae te ʻatu kiʻi meai mo te ʻatu kiʻi piliʻi toke liliki, mo te tutuku mo te ʻatu kiʻi ika fuli ʻe mate ai. Pea ʻavake ʻe nonofo fakalogologo ke fānake mai te tai, pea lulu muʻa ia te kato tāuga ia. Lulu muʻa ia ʻe ui ia ke tuku, ke lulu ia ke tō ia te kona ʻaē ʻo te kasi ʻakau. Pea hoki hake mai leva ki ʻuta nei, ʻo kofu lapahala ʻaki te lauago, pea hoki tunu leva, neʻe ko taku ʻaia sio ʻi te temi ʻaē, neʻe mole la konahia he tahi. Ko te aka pē ʻo te kava sasa neʻe fakaʻaogaʻi ki ai, pe neʻe ʻi ai he tahi age ʻu ʻakau neʻe feala ke fakaʻaogaʻi? ʻE toe fakaʻaogaʻi foki pea mo te futu. Ko te foʻi tegaʻi futu ʻe kilisi ʻo ʻai ki te ʻu pū, ko te ui foki ʻaē ke vave mai he tuku mai ʻo te toke ki tuʻa. Io. ʻE mahino mai tau vaevae mai ia te ʻu ʻiloʻilo ʻe nofo mo koe ʻuhiga pea mo te gelu, neʻe ʻi ai te mālama ia neʻe nofo mo tau tamai, ʻuhiga la pea mo te gaueʻi ʻo he ʻu kupega ʻe kua maumau. ʻE feala ke ke fakamahino mai pe koteā ia te ʻu koga ʻe ʻaoga ki ai? Ko te gata pe ʻaeni ʻo te koga ʻe ʻaoga ki ai ko tau hika. Pea mo tona moʻi ivi ke fakapipiki foki ki te koga ʻae ʻe pū ʻi te kupega. Mo kapau ko he kupega kua maumau, pea kapau ko he kupega, ko he kanoʻi kupega neʻe ʻaumai, ʻe toe ʻaoga pe ki ai te koga ʻaeni, mo kakai fakapipiki ia tona ʻutoʻuto pea mo tona pulu. Kaʻe ko tona meʻa gaue tafito ʻaeni ʻe tahi. Pea mo tona pipi pe leva, pe ko he kiʻi hele mo ka haga ʻae kua ʻosi te koga ke fai, pea ke tuʻusi te moʻi ivi. Kaʻe ko tona ʻaeni meʻa gaue ʻe tahi ʻe ʻaoga tafito ki ai ko te hika. Neʻe ke palalau mai ki te ʻutoʻuto, ko te faʻahi fea ʻaia ʻo te kupega? Ko te ʻutoʻuto ko ia ʻae ʻe ina fakamaʻanu ia te kanoʻi kupega ke maʻanu laulahi. Ko te pulu ko ia ʻae ʻe ina fakamamafa te kupega ke ʻaua naʻa tafea. Tona hoko ake loa, mo tona hoko ake maʻoluga ki ʻaluga, mole he meʻa ʻe faigataʻa, kehe ke maʻu tona meʻa gaue, pea ke haʻu koe. ʻE fakamālō atu ia Nikola. Kua mahino atu kāiga, ka ke sio age ki tau kupega ʻe kua mahaki, ʻaumai koe ki te toketā ʻaeni ko Nikola he nofo tonu ʻi Haʻafuasia, pea ʻe feala pe tana toe puleʻaki atu, ke loa ʻosi ia ki Hihifo. Nikola, mālō pe siʻi ʻofa pea mo te tuku mai pe ia te ʻu koga maʻuhiga ʻaeni neʻe au haʻu ai ke tā palapalalau ʻi te ʻaho ʻaeni. Fai pe la Keni Letesi, kaʻe ia Moni Letesi ʻo siʻi tuku atu ʻo te temi palalau ʻo tāua, au fia fakalelei atu pe kia koutou ko siʻaku ʻu mātuʻa mo ʻaku finemātuʻatuʻa ʻo te fenua nei. Kaʻe kotou logo mai ki tokotou mokopuna ʻaeni ʻe tō hala ʻi he ʻaluʻaga pea mo he maʻu, tou loto fakamolemole ki ai, he ko te fuaʻi tagata ʻe mapula noa, ke haga pe te ʻatamai ko te kiʻi kau toe. Fai pe la kia Nikola. Pea kua maʻu fakamatau ʻaeni atu kāiga, manuʻia pe te hoko atu ʻo tokotou fakafiafia ʻi te Talanoa.